За стенда квевай виридавай гъил къачун тӀалабиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа лезгийриз са хъсан мисал ава: садавай кӀанивал, садавай живривал. Ахпа, гьелбетда, Назир Мегьамедовнади квехъ галаз ихьтин гуьруьш тешкилиз кӀанзава лагьайла, гьелбетда, зак шадвилин гьиссерни акатна, вучиз лагьайтӀа зи мурад тир жуван рикӀе авай цӀуникай, гьелбетда, квезни цукӀвар гун, вучиз лагьайтӀа са вахтара жувни куь хьтин дережада авай тир, мектебда кӀелзавай аял тир, жегьил тир. Ахпа ихьтин жуьреба-жуьре мярекатар, жуьреба-жуьре гуьруьшра иштиракдайла жувакни гьевес акатда. Вучиз лагьайтӀа сад ава ктабрай чир хьун, ктабрай чир авун. Уьмуьрда акуна гуьруьш кьиле тухвайла, гьар са касдин рикӀе амукьдайди, рикӀелайни алатдай туш. Гьелбетда, виридаз чизвай, сад алатдай уьмуьрак халкьна хьи, лезгийриз са хъсан мисал авайди я, акъвазай ци ял къачуда лугьуда. Йигинвал квай вацӀ гьуьлуьхъ агакьда лугьуда. Гьар са касди гьа сифте камарилай эгечӀна, мектебда кӀелзавай чӀаварилай эгечӀна, датӀана виликди фена кӀанда. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа уьмуьр гьакӀ халкьнава, виликди фидайда, рехъ фидайда тӀуд лугьуда лезгийри. Анжах виликди физ хьайитӀа, куь гъиле кьур кӀвалахрин хъсан нетижаяр гуда, куь рикӀе авай мурадрикни куь агакьда. Гьавиляй заз эвелни-эвел ихьтин гуьруьш ачухдалди лугьуз кӀанзава: гьар са кӀвалах гъиле кьуна, гъиле кьур кӀвалахдин эхирдал кьван куьн фена кӀанда. Садани, са касдини жедай уьмуьрда куьмек гудай ксарни жедайди я. Амма гьар са касди рикӀелай ракъурна кӀандач, Аллагьди гьар са инсандиз уьмуьрда бажарагъ гузвайди 1%. Чайковскийди лагьай тир, 1% бажарагъ я, 99% инсандин зегьмет я. Инсандикай инсан авунвайди уьмуьрдани зегьмет я. Эгер куьне квел кӀвалахиз хьайитӀа, куь гъиле кьур кӀвалах рикӀе туна, рикӀ гваз, са гьихьтин ятӀани гьадакай жуваз са хийир хьана кӀандиз, гьа хийирди вил туна авуна кӀандач. Анжах вилик фена кӀанда, гъиле кьур кӀвалахдини рикӀ шадардайди. Эгер а кӀвалах куьне хъсандаказ тамамариз хьайитӀа. Уьмуьрдикай лагьайтӀа, гьелбетда, зун Мегьарамдхуьруьн райондин хуьрелайрин хуьре 1990 лагьай йисуз хьайиди я, хуьруьн мектеб акьалтӀарна, мектебдилай гуьгъуьна экечӀна зун ДГУ-дик, филологический факультетдик, гьана акьалтӀарна, гьана гуьгъуьна ахпа магистратура куьтягьна яру дипломдал, алай вахтунда, гьелбетда, кӀвалахзава Дагъустандин писателрин союзда, чи республикадин каналда, Самур журналдин редакцияда. Ва са вахтунда, гьелбетда, шиирар кхьинни гъиляй гадарнавач. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьар са инсандиз уьмуьрда Аллагьди вичи ганвай фу авайди. Гайи фуан къадир чир хьана, гайи фуан жувахъ жуван уьмуьрда гьарам кутун тийиз, гьалал ризкь инез хьайитӀа, гьелбетда, гьар са гъиле кьур кӀвалахдини, гьар са жуван уьмуьрда жезвай вакъиайрини инсандин рикӀ шадардайди я. Яратмишунрикай лагьайтӀа, кьве ктаб акъатнава зи, кьве ктаб акъатнава, сад лагьай ктаб гьа куь школа, мектебда кӀелзамаз, 10 лагьай класс акьалтӀарна, 11 лагьай классдиз акъатзавай гатун вахтунда сад лагьай ктаб акъатай тир Чубару Кьасумхуьрел, Куьредин ярар культурадин маканда. Ахпа гьеле мектебда кӀелзамаз ктаб акъудайди за. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьар са инсанди вичин уьмуьрда вич, вирибур, заз гьа аял чӀавалай са къилих тир, са хесет хас тир, заз маса ксар фидай рекьяй жув физ кӀандач. Жуваз жуван рехъ, жуван жигъир жагъурна кӀанда гьар са инсанди. Гьа чӀавалай за жуван рикӀе тур тир, шиирар кхьизвайбур гзаф ава гьа вахтунда исятда хьиз. Амма жув гьабурулай жуван рехъ жагъурун паталди за зи мурад тир ктаб акъудун. Ктабни акъатна. 2012 лагьай йисуз сифте ктаб Билбил тӀвар алаз, сифте шиирни Билбил тир. Ахпа гьадалай гуьгъуьна акъатна зи ктаб Чубарук тӀвар алаз 2017 лагьай йисуз. Ктаб Дагъустандин ктабрин издательствода, Рубен Къардашан регьбервилик кваз, Дагъустандин халкьдин шаир. Ахпа исятда гьазурзава за ктаб, ни гъиле авазва, за бязи шиирар кӀелун патал гъайи тир квез. Урусдални лезгидал. Лекьрен муг тӀвар алаз гъиле аваз зи ктаб гьазуриз, Аллагьди рехъ гайитӀа, исятдани таржумаяр ийизва, и сентябрдин эхирдалди таржумаяр авуна куьтягьда переводчикди Белоруссиядай, Анатолий Юрьевич Аврутин лугьуз хъсан переводчик язва. Москвада акъатдайвал я, Российский писатель издательствода. И кӀвалахдани, гьелбетда, и кӀвалахдани куьмек гузвай ксар авачиз туш. Гашаров Гаджи Гусейнович авай профессор, гьада зи шиирар вири ахтармишна, килигна, къимет гана, лезги вариант гьадан регьбервилик ква. урус къайда фазва писателрин союздин председатель Магомед Ахмедович Ахмедован регьбервилик, пулдин рекьяй виридаз чизва, ктабар акъудун, гьелбетда, регьят кӀвалах туш, гьар са касди авазва ксар, куьмек гудай ксарни, гьар рекьени, гьелбетда, авазва заз куьмек гудай ксар, хьун авурди я ксар, гьелбетда, зун гзаф шадни я, гьар рекьяй Аллагьди заз пай, гьелбетда, са ихьтин бахт ганва. И жуьреда, гьелбетда, Москвада, вични Москвада акъудун ктаб четин кӀвалахрикай сад язва. И карда, гьелбетда, заз Аллагь вичелай рази хьурай, чи бажарагълу хци, чи кьегьал хци Сулейман Керимова, гьелбетда, куьмек ганва, гьадан такьатрихъди ктаб акъатдайвал я кьве чӀалал. Им вуч я? Ида заз вуч лугьуз кӀанзава? Заз лугьуз кӀаниди сад я. Гьар са инсанди, за гьамиша лугьузвайди, са касди хъсан кӀвалах авурлани, са касди пис кӀвалах авурлани, гьар са инсанди вичи вич агъузарнида, гьар са касди вичи вич винел твазвайди я. Гьар са касди вичин зегьметдалди вичиз гьуьрмет къазанмишна кӀанзавайди я. Зазни кӀанзава, балаяр, квекай хъсан, халкьдиз вафалу балаяр хьана, куь диде-бубайри дамахдай балаяр хьана, куьнени, куь тӀварни чна кьадайвал санал, эхь, чна чи мектебда кӀел авур тир, чна захъ галаз чидай кас тир, квез, куь уьмуьр, яргъи уьмуьр куь вилик кума ма. Гележегдани са касди пис кӀвалах авурла, чаз гьам гьатта жуван мукьва-кьили лугьуз кӀан жедач. Хъсан са кӀвалах авурла, гьам мукьва-кьили туштӀани, гьам чна са хъсан, са рехъ жагъурзавай алахъда гьадахъ галаз са багъривал ава, гьам лугьудайвал, я тахьайтӀа заз ам чизва, я тахьайтӀа зи гъилик кӀел авур тир, я тахьайтӀа чна санал кӀел авур тир лугьуда. ГьакӀ хьайила куьне куь уьмуьрдани анжах хъсан кӀвалахрин кьил кутаз уьмуьр тухудай балайрикай куьне авуна кӀанда. Квез вуч итижлу ятӀа, жеда квевай хабар кьаз, вучиз лагьайтӀа заз гзаф важиблу я куь фикирарни чир хьун, куь рикӀе вуч аватӀа, гьелбетда, ашкара хьун зазни кӀанзава. Кьулан СтӀалдин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Эмирова Камила. Заз гуз кӀанзава квез ихьтин суал: квез куь пешеда гьихьтин четинвилер гьалтзава? Четинвилер, гьелбетда, уьмуьрда гьамиша жезвайди я. Четинвал тахьайла, чавай жуван гъиле кьур кӀвалахдин, жуван агалкьунрин дадни дадмиш жедай туш. Анжах четинвилерилай элячӀайла, четинвилериз таб гана виликди фейила, гьелбетда, чаз чир жезва гьихьтин чӀехи зегьмет серфзаватӀа са кӀвалах кьилиз акъудун паталди. КӀвалахдин жигьетдай лагьайла, гьар са кӀвалахда четинвал авачиз туш. Гьелбетда, жигьетдай жуван кӀвалахдани. Зи кӀвалах квекай ибарат я лагьайтӀа, зи кӀвалах, гьелбетда, язва, мисал яз ма, канал кьван чна ГВК. Ана передача гьазурзавай ксар авайди, махсус ксар. Монтажзавайбур, сниматзавай ксар, тухуз хкизвай ксар, ахпа иштиракзавай ксар, ахьтин, лугьудай хьтин четинвилер, гьелбетда, авач а кӀвалахда. Яратмишунрин рекье лагьайтӀа четинвал, яратмишунриз кӀанзавайди четинвилер, четинвал ада кӀвалахдиз хас туш. Ана кӀвалахзавайди, ана кӀанзавай кӀаниди анжах сад я, жувахъ гьевес хьун. Са бязи вахтар жеда, гьам за жуван четинвал гьисабда ман. Жуваз кхьиз кӀан жеда са шиир, жувавай алакьдач. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа шиир булах хьтин затӀ я ман, рикӀиз атана кӀанда. РикӀиз атайла, бязи вахтар жеда фу недай чкадилай, я тахьайтӀа физ рекье авай чкадилай ваз кхьиз кӀан жеда, на къачун гьа гъиле авай газетдин пипӀерални кваз кхьида. Гьахьтин араярни жеда. Амма четинвилер ахьтин зи уьмуьрда исятда авазва четинвилерни, жегьилризни гзаф четин я. Вучиз, квекай ибарат четинвал, яратмишунрин патахъай, литературадин патахъай лагьайтӀа ман, советрин гьукуматда са ктаб акъудайла, саки са касдивай йисан къене кӀвалах тийиз яшамиш тир, гьахьтин гонорар гузвай. Исятда гонорарар амач. Исятда квез лугьузва гьукуматди, ваз кӀанзава ктаб акъуд, кӀанзаватӀа акъудмир. Гьахьтин четинвилер ава. Амма четинвилериз килигна жуван рикӀ алай, жуван гъиле авай кӀвалахни ахъайна кӀандач. Зини шиирал рикӀ ала, вахт хьайила жуваз за вахт-вахтунда кхьизва. Ина за кхьенва квез гьазурна хкян жуван шииррикай, «Дидедиз» я тӀвар шиирдин, кӀелиз кӀанда куьне куь къимет гудайвал. Дидедиз. Акуна заз дагълар, акуна заз гьуьллер, Акуна за цуькверай ацӀай чуьллер ва амай пара иер-шейэр. Амма я чуьлдин, я дагъдин, я гьуьлуьн иервал вахъ къведач, диде. Ви билбилдин сес япарай дидедин гьич акъатдач. Ви лайлайдин ван, диде, рикӀелай зин алатдач. Мекьи юкъуз заз рагъ авай, чими юкъуз шагьвар авай, вилера ви дагълар авай, пара гуьрчег тӀар алай. КӀвализ хтайла хуьрекдин ни са куьнихъни маса гудач. Фу тӀуьна тарсар чира, са куьнихъни дегишардач. Ахмакь тир зун, ви гафар и япай фена тӀа япай, ракъурдай хьи за, диде. Кугьул тахьана вуна лугьун хъийидай, къарагъ, бала, са тарс чира, кӀела, кӀела, мад кӀела. Са вил ахвар ийиз тахьай, йиферин вуж гахкуз жедач. Вилерал ви накъвар гъайи вахтарзавай туькӀуьр жедач. Физвай йисар, алатзавай гатфар, чӀулав чӀарар рехи хьайи, югъ арадай ракъурна за, жегьил диде, кьуьзуь хьайи, вахтуниз фикир ганач хьи за. Гьайифди кьунва, диде, рикӀ зи, багъишламиш лагьайтӀани, кьадар авач тахсирди зи, гьи ракӀар гатайтӀани. Алукьна гьа мичӀи югъ заз, диде къвалав галамачир, ракъинин нур мичӀи хьана. Шагьвар авай югъ чими хьана, чими югъни къайи хьана. РикӀни, диде, ичӀи хьана. Шиир гзаф хъсан я, мад бала, квехъ агалкьунар хьурай. Кхьизвайвал кхьихьни хъия. Гьелбетда, кхьенвай, бахшнавай касни чаз виридаз чизва багьа кас я, чаз виридаз чи рикӀиз мукьва кас язва диде. Куьне гьа шиирдани куь рикӀе авай кӀанивал, куьне гьихьтин чӀехи гьуьрмет ийизва дидедиз къалурнава, ада куь рикӀе гьихьтин чка кьазватӀани куьне къалурнава. Амма гьар са касди, за шиирар кхьиз эгечӀайла, зи рикӀелай алатдач садрани, вад лагьай синифда кӀелзавай вахт тир за. Шиир рифма куь кӀуьд лагьай классда авай я? Шиирди вад лагьай классдилай башламишзава литература къвезва, эдебиятдин тарс. Ахпа жуваз шиирар кхьиз кӀандай заз, амма шиир гъавурда авачир. Садра зи рикӀелай алатдач а кӀвалах, ихьтин зулун вахт тир, экуьнахъ зун тарсариз къведайла, муаллимди ацалтна зал, за сифтени-сифте Кьуьчхуьр Саидан, чна ирс атайла, адан яратмишунар чна ахтармишдайла, гьадан шиирда, заз рифмадикай хабар авачир, лагьанвачир рифма садани, вад лагьай классда ни чизва. Ахпа за рифма кьатӀана, муаллимди заз са чӀехи шадвал аваз хабар гайитӀа, тир, рифма, шиирда рифма авайди. Ахпа гьар са шиир кхьидайлани, эвелни-эвел виридаз тарс хьуй ман. Шиирар кхьидай ксани авайла, заз шадни хьана гзаф. Шиир кхьидай вичин къайда авай. Къваш мад жуьреда, идакай 11 слогдал гъана, идакай 10 слогдал гъана, идакай атӀа муьжуьд, ирид, А, А, Б, мисал, А, А, Б, А, Б гъайитӀани жезва ман. Хъсан, чна исятда за кӀелдайлани, факультетда кӀелдайлани гьахьтин кружокар тухуз тир, шиирар кӀелдайбуруз тарсар ийидайвал ман. Шиирдик, мисал, хъсан фикирар ава, а шиир кӀалубда туна, вичин гьижайрин, слогрин кьадар туна, туькӀуьр авурлани, шиир булах хьиз авахьда. Заз аквазва, шиир хъсан шиир я, рикӀе гьасай шиир я, гьар са цӀар са хел хьиз рикӀе кьазва ман, фикирар ава. Амма гьикӀ, афар куьне ийидайла, къерехар хъсандаказ кьун тавурла, афар ахъа жеда кьван, шиирни гьакӀ я. Куьне вири кӀалубар хвейила, шиир иер аквада. Са цуькверин кӀунчӀ хьиз, элкъвена ина пакетда турла гьикӀ жеда? Иер генани гуьрчег жеда кьван чкӀидалди. ГьакӀ хьайила, чан бала, куь чӀалан муаллимар ава кьван куь тарсар гузвай литературадин. Гьабурувай тӀалаба, и шиирар кхьинин къайдаяр са кӀус кьван куь гъавурда твадайвал. Квез фикирар ава, квехъ бажарагъ ава, квехъ ашкъи ава. Гьам за кьатӀана. Шиирдани куьне кӀелдайлани. КӀанзавай кьилинди куьне квел кӀвалах авун, зегьмет чӀугун. Са шиир кхьинал акъвазна кӀандач гьар са касди. Жуваз эвелни-эвел жувалай вилик лагьай юлдашри вуч лагьанатӀа, чир хьана, жуван са цӀийивал хтӀунна кӀанда. Мисал яз килиг куьне, за квез са шиир кӀелина, «Дидедин сес» тӀвар алай шиир. СтӀалриди кьве пад гатаз, физва йисар Самур вацӀ хьиз. Жегьил диде акваз-такваз, гьайиф, кьуьзуь жезва вучиз. Биришри чин кьазва михьиз, кьилни жив хьиз лацу хьанва. Дидеди гьич ахвар тийиз, жегьил уьмуьр хциз ганва. Вичел атай гьал акваз и, адан вилер сефил я хьи, амма хайи дагълара чи дидедин сес жегьил я хьи. Мад кӀел хъийида квез, дидедин насигьатар тӀвар алаз, дидедикай ихтилат аватӀа. Велед усал хьайила, рикӀ тӀар жеда бубадин. Намус пакдиз хвейила, вун дамах я убадин. Руша шулугъ авурла, айиб къведа дидедал. Жувак гьарам кутурла, лянет жеда бинедал. Дишегьлидал темягь фин итимвал туш итимдин. Квадармир заз гайи кьин, мягькемдиз хуьх ватандин. Хъуьруьрмир на патан кас, хизанда къал тамир хва. Усаларна жуван свас, на ашнаяр кьамир хва. Жуваз авур гьуьрмет хуьх, квадармир инсанвал. Вуна жуван къимет хуьх, ийиз алахъ хъсанвал. Гьич садрани алахъмир са гъиле кьве къарпуз кьаз, на жув зере къвалахъмир, рекьер ачух тирла ваз. Ни хьана кӀанда, насигьатар дидеди гайи садрани рикӀел алудна кӀанда. Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Фатахова Самира. Заз квез ихьтин суал гуз кӀанзава. Квез куь шииратдин рекье дуьз рехъ къалурайбур, квехъ руьгь кутурбур вужар я? Гьар са касдиз уьмуьрда рехъ къалурдай ксарни хьана кӀанзавайди я. Гьелбетда, а ксар чахъ виридахъ ава. Эвелни-эвел дуьньядиз атайла, кӀвачер чил кьурла, диде-буба, мектебдиз атайла, жуваз тарсар гайи, гузвай муаллимар. Гьелбетда, гьар са касдилай жува уьмуьрда рехъ къалурзавай ксарилайни гзаф кӀвалах аслузвайди я, важиблу я. Захъни, гьелбетда, ксар хьана, тӀварарзавай гзафбуру кьаз жеда, амма заз акъвазиз кӀанзава, заз эвелни-эвел уьмуьрда дуьз рехъ къалур авур ксарал, абурукай эвелни-эвел язва зи диде-буба, заз тарс гайи зи мектебда классный руководительница хьайиди Диляра Бубаевна, ахпа мектеб акьалтӀарна кӀелиз экъечӀайла зи рикӀ алай муаллим авайди я, Гашаров Гаджи Гусейнович, за гзаф гьуьрмет ийизвай муаллим я, гьадани заз уьмуьрда писни хъсан чирни авурди, чирни хъийизвайди, исятдани за алакъада аламайди вич кӀвале аватӀани, тарсар гузмачтӀани, профессор Дигудин. Ахпа Ахмедов Магомед Ахмедович, писатель союздин председатель, датӀана чуьлуьн кӀвалахал мукьвал-мукьвал гьалса ацукьзава, ихтилатар ийизва, гьадани шииратдин рекьяй вичихъ хъсан тежриба авайвиляй, шииратдин рекьяй тарсар гуда заз. Ахпа зи кӀвалахдин юлдаш, чи виридан рикӀ алай шаир, Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметова, гзаф хъсан шаирни я, инсан хьизни я, гьамиша акурла, чун ацукь авурла, заз насигьатар гуда, вичин уьмуьрда кьисаяр ахъайда заз, чи шаиррин уьмуьрдикай суьгьбетар ийида. Ахпа Сажидин муаллим, гьелбетда, квез вирида чизва, гьадани, гьелбетда, зи сифте ктаб акъуддайла, Билбил тӀвар алай ктаб акъатдайла, 12 лагьай йисуз, зи ктабдиз рецензия кхьей кас гьам я, зи ктабдиз билет гайи ксарикай сад гьам язва, чпихъ чандиз сагъвал хьурай. За са чӀавузни рикӀелай ракъурзавай туш, ксар, гьелбетда, цӀудуралди ава. КӀанзавай кьилинди гьабуру гайи къалур авур рекьяй жув фин, жувахъ кутунвай умудар кьилиз акъудун. Зани вахт-вахтунда шиирар кхьида ва за накь кхьена цӀийи шиир, за квевай тӀалабзава гьадаз къимет гун. ТӀвар я Хайи чил. Хайи чилин тӀебиатди гьейранзава зун. ЧӀалахъ туштӀа кьуд патахъди тамаш садра вун. Гуьрчег багълар, кьакьан дагълар, гуьнеяр, тамар, чи дерейрай авахьзавай булахар, вацӀар. КӀантӀа кьуьд хьуй, кӀантӀа гатфар, кӀантӀа гадни зур. Гьар вахтуниз вичин хас тир гъизва вал абур. Ихьтин ватан кьисмет хьанвай я чун бахтлубур. Аферин, баркалла. Шиирар кхьена кӀанзавайди я. Жувани са чӀавузни рикӀелай ракъурна кӀандач, зи шиирар гьахьтинбур тир сифте. За сифте ктаб акъуддайла, Билбил тӀвар алай, са шииррин кӀватӀал ктаб акъудна, за амаз са экземпляр амайди ма кӀвале. Гьа жегьил чӀаван школада кӀелдай вахтунда кхьей шиирар тир, сифте чӀавуз, сифте камар жедайла. ГъалатӀарни жезва, зайиф чкаярни ква, ахпа, амма абуруз фикир гана кӀандач, датӀана жува кӀвалахиз, за шиир кхьидайла, за жува хьиз кхьизва. Шиир кӀелдайла, за кӀелчи хьиз кӀелзава, за жува хьиз кӀелзавайди туш. Вучиз лагьайтӀа за кхьей шиир жува кӀелна, жув гъавурда акьад тийиз хьайитӀа, гьелбетда, кӀелдай касди гъавурда акьадай туш. Квезни тарс гурай, шиир кхьидайла шаир хьиз кхьихь. КӀелдайла жува, эхь, жуван гъалатӀар жуваз бязи вахтара аквадай туш ман. Амма алахъ жува шиир кӀелдайла кӀелчи хьиз. Эгер вун гъавурда акьазда, маса касни гъавурда акьада. Гьа са вахтунда гьа ихьтин закни квайди я ман, за шиир кӀелна, кхьена кӀелдайла, за жува жувахъ галаз гьуьжетзава. Са чка заз хуш тахьайла, йикъар жеда, сятер жеда, жува жуваз азаб гуз, жув жувалай рази тушиз, я маса кӀвалах гъиляй къведач, я са кӀвалах вавай ийиз кӀан жедач, дуьз та атана, гьа шиир кӀвалатӀардалди. Мисалдиз, кьве йикъан вилик за шиир кхьей тир, ам кӀеле за квез. Ни, накьван виликай къуз, сятини кьведаз куьтягьнавай шиир, йифен кьведаз. Дишегьлиди хуьзва даим дидевал. Бязибуру дишегьлидиз гьуьрметдач, синих ягъиз зарафат кваз рахада. КӀвалахдизни дуьз жуьреда къиметдач, ам гьамиша ужуз кас яз аквада. Тахсирлу я эркек велед тахьайла, буба кӀандай рушар ада ханачни. Кьисас кьада ширин мецел рахайла, бес тӀални гваз дидеди ганачни. Дишегьли тир Шарвилини хайиди, багъри халкьдин хкаж авур къуьнерал. Дишегьли тир Гьажи Давуд хвейиди, азад уьмуьр гъайиди чи чилерал. Акъвазар вун паталди къал дявеяр, шал хтӀунна чилел гадрун бес жедай. Дуст хъжедай, кьисасар кьур мидяяр. Гьар эркекдиз адан яваш сес жедай. Дишегьлиди къецел тӀурфан алайла, багъишда ваз вичин рикӀин чимивал. Муьгьуьббатдин цӀелхем рикӀе авайла, кӀанивилиз хуьда даим михьивал. Гьар дишегьли, гьар са гъед я цававай, мичӀи йифиз чирехъ экуь ийизвай. Хуьзва цӀайни чими кӀвалин къулавай, бахтунал хьуй адан гьар кам вегьизвай. Дишегьлиди хуьзва даим дидевал. Герек туш шал бармакдилай агъузун. Итимвилин тӀвар алатӀа эгервал, кутугнавач куьчейра папа жузун. Мад авазва суалар? Кьулан СтӀалрин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученик Шагьбазов Амирхан. Заз ихьтин суал ава: куь рикӀ алай темаяр гьибур я куьне шиирар кхьидайла? Гзаф хъсан суал я. Эхь, гьар са касдиз вичин рикӀ алай темаяр авайди я, квекай кхьиз кӀандатӀа. Амма за гьамиша лугьузвайди я ман, гьар са яратмишзавай касдиз вичин фикир хьана кӀанда гьар са кӀвалахдин патахъай. Амма уьмуьрда, яшайишда, дуьньяда кьиле физвай вакъиайрин гъавурда хабардарни хьана кӀанда. Зи рикӀ, гьелбетда, виридаз, куьне вирида кьатӀана жеди, дидедикай кхьинал алайди я. Ахпа муьгьуьббатдикай кхьин, вучиз лагьайтӀа муьгьуьббат, кӀанивал, ашкъи, ибур вири гьар са инсандиз хас гьиссер я, мукьва гьиссер язва. Ахпа ватандикай жуван кхьин, вучиз лагьайтӀа жув эвелни-эвел къужахда кьазвайди ватан я, патарал акъатайлани гьар са касдиз эвелни-эвел къадир жедай ватандин, дидедин язва, адаз са эсер авайди я, Мердали Жалиловаз. Гьана са эсер кӀелиз кӀанзава ватандикай, вучиз лагьайла ман. Куьче язни, къазма язни, куьче язни, хайи хуьре бине кӀанда. Эхиратдин рекье твазни хайи хуьруьн куьче кӀанда. ГьакӀ хьайила ватандикай кхьин зи рикӀиз гзаф мукьва я, ахпа арабир сатирадин шиирарни кхьизва за. Вучиз лагьайтӀа бязи жувак квай, я тахьай са маса касдик квай гъалатӀар къалурун патал, зарафат кваз, куьруьн кваз. Кьулухъ сад лагьай нумрадин кӀуьд лагьай классдин юкьван школадин ученица Курбанова Эсмира. Заз квез ихьтин суал гуз кӀанзава. Куь эсерар, куь шиирар чна рикӀ алаз кӀелзава. И куь шииррин кӀватӀалдай аквазвайвал, куьн ватанперес, инсанперес кас я. Алай вахтунда куь квел машгъул я. Гьадахъ за лагьана, гьар са кас уьмуьрда кӀвалахдал машгъул хьана кӀанзавайди. Гьелбетда, бер гьинихъ ягъайтӀа, яд гьанихъ фида лугьуда ман лезгийри. Жуван уьмуьр гьикӀ тухвайтӀа, гьакӀ финидайди я. Жува гьихьтин кӀвалахар гъиле кьуртӀа, гьихьтин кӀвалахрин нетижани гудайди я. За алай вахтунда гьадахъ лагьана, ктаб гьазурзавайди, «Лекьрен муг» тӀвар алаз, ктабдин жигьетдай лагьайтӀа, ктаб саки 500 экземпляр аваз Москвада акъатда. Ктаб вич саки санлай къачурла кьуд паюникай ибарат жеда, сад лагьай пай дидедикай кхьенвай шиирар кьилди кӀватӀна за, зи гуьгъуьниз дуьазава дидедин тӀвар алаз. Кьвед лагьай пай жеда ватанпересвиликай, чи рикӀин михьивиликай, жуьреба-жуьре темайриз бахшнавай шиирар ала кӀватӀна са кӀватӀалдик, са паюник, са главадик кутунва, са кьилик кутунва, гьар цӀарцӀе зи руьгь ава. Пуд лагьай пай жеда муьгьуьббатдин, муьгьуьббатдикай кхьенвай шиирар, вун галазни галачиз, ва кьуд лагьай пайни жеда кьуд цӀарар, яни четверостишие, бендер. Кьуд цӀар зи рикӀин кӀусар тӀвар алаз. Гьа ктабдин кӀвалахзава за, Аллагьди рехъ гайитӀа, и сентябрдиз акьалтӀарна, адаз, октябрдиз акъатда, ноябрдиз жуьреба-жуьре мярекатар тухуда. Къенин мярекатдиз атанвай Курхуьруьн аялрин виридан шиирар кхьинал рикӀ ала, чаз чи шиирар квез кӀелиз кӀанзава. Зи шиир СтӀал Сулейман я. Лезги халкьдин чӀехи шаир, 20 лагьай асирдин Гомер я вун. Максим Горькийди къимет гайи лезги халкьдин дамах я вун. Кесибрин пад кьазавайди, девлетлуйриз акси физавайди, абурукай шиирар кхьизавайди лезги халкьдин девлет я вун. Етим Эмина ваз чирнава гьахъвал авай шиирар кхьиз, гила чна вакай, шаир, чирда чазни куьне хьиз кхьиз. Чи райондихъ гала ви тӀвар, музейдални ви тӀвар ала, районна чи хкажнава, Россиядиз кьван акъуднава. СтӀал Сулейман. Куьре патан чӀехи арха, чи райондин зари буба. Яшар хьанва ви лап гзаф, чӀалариз гьич авач ви гаф. ЧӀалар я ви гьар жуьредин краркай, мектебдикай, аялрикай, рушаркай. Хуш манияр хьанва къе ви чӀаларкай, чи райондин дамах я вун, Сулейман. Чи район. Чи райондихъ ава пара гьунарар. Гьар са межлис кьиле тухуз гьазур я. Мадни вичихъ хьурай зурба къуватар, чи кьилин винизвални абур я. Ингье вакай гила хьанва агъсакъал, гьар са хуьре, кӀвале хьанва берекат. Гьич рикӀелай алудиз тач хайи чӀал, чӀал паталди тушни гьар са мярекат. Район, район, азиз район, вун фикирдай акъачич зи. Гьам гъурбатда, гьам хилветда вун рикӀелай алачич зи. Ватан. Гьар са касдиз вичин хайи муг ава. Гьелбет, ам гъвечӀини я, чӀехини. Заз зи хайи ватан, хайи чил ава. КӀан я заз вун, ватан хайи, диде хьиз. Чи бубайри ватан патал чан гана, вахт алачиз кьуьзуь хьана дидеяр. Гуьзгуь вилер буьркьуь хьана шехьдай кьван, вилив хуьз рехъ иесийрал вил алаз. Хайи чилел ивид вацӀар алахьиз, чанар гайи аскер хваяр дидейрин. Хура акъвазна душмандини къачагъдин, ватан азад авур игит рухваяр. Акваз-такваз чӀехи жезва чунни къе, гьазур я чун гуьзел ватан хуьниз къе. Чи ватандин девлетарни квадардач, бубайрин весиярни рикӀелай алуддач. Зулун йикъар. Атана чаз зулун йикъар, гуьзел серин хъсан вахтар, инсанриз гъизвай бахтар, лап гуьзел тир зулун варцар. Чпи чпиз ийиз гьуьрмет, кӀвализ жеда багъдай девлет, ич, чуьхвердин гьар са нямет, гьалал жеда чӀугваз зегьмет. Мектебда авай аяларни куьмекар гуз къведа багъдиз, лугьуз хъуьрез чпиз чӀугваз шад рухваяр. Иллаки зулуз вичин берекатни, гьар жуьре гьалал пешерни, алукӀда вири таралай гьар касдиз къведин кьван чӀалал. Етим Эмина. Ирид хуьруьз къази хьайи, кесибарин тереф хьайи, жавагьиррин бахчаз эли, ваз женнет вун, шаир Эмин. Эдебиятдин чӀехи гъед, гьар гафуникай ава къимет, хвейи инсан гьахъ кьетӀен, ваз женнет гва, шаир Эмин. Ви цӀарарал алама чан, хайи халкьдихъ рахаз жуван, русвагь авур гьахъсуз дуван, ваз женнет гва, шаир Эмин. Гьуьрметлу Владик Нафирович, квез чна кхьей шиирар гьикӀ акуна? Квез чухсагъул, балаяр. Шиирар хъсан я, куь яшариз килигайла, куь алакьунриз килигайла, Квехъ гьардахъ, гьелбетда, кӀелай шиирра куьне куь жагъуриз алахънава, гьарда са вуч ятӀани цӀийи гаф лугьуз алахънава. Гьелбетда, и кӀвалахдини за чӀехи шадвал кутунва. Ахпа заз маса тӀалабиз кӀанзава, шиир кхьизвай вичин къайдаяр авайди. За шиирар кхьиз эгечӀайла, за сифтени-сифте заз Аллагьди гайиди я рекьяй мад лугьузва за. Ацукьарна зун патав вичин, чи Мегьарамдхуьруьн районда акъатзавайди газет «Самурдин сес» тӀвар алаз. Рагьмет хьурай вичиз, Желил Мурдаев лугьузвай тир, шаирни тир ам, кьилин редакторни газетдин. Зун сифтени-сифте шиирар гваз патав фейила, ада кӀелна зи шиирар, ахпа зун гъавурда тун. ГьикӀ кхьена кӀанзавай шиирар. Жув гъавурда гьатайла, жуваз шиир кхьиз регьят жезвайди я. Пака ахпа за газ адай гуьгъуьнай шумуд касди хабарни кьуна, ваз гьикӀ чир хьайиди лагьана шиирар кхьиз. За куь гъавурда тама. Мисал яз килиг инал, кьван инал шиир. Авайди шиирар вичи кхьидай къайда я. Инал шиирар авайла за куь гъавурда тун, чирзавайвал квезни. Шиирар вичи кхьидай къайдаяр авайди. КӀанз квевай шиир гъиз жеда муьжуьд слогдал, кӀанз квевай гъиз жеда 10 слогдал. Ну, мукьвал-мукьвал кхьизвайди лезги шииратда, лезги эдебиятда авайди муьжуьд слогдални 11 слогдал. Гьажи Давуд, мисал яз, кьуд слогдал, кьуд слог, пуд слог хьайила, шиир кӀелизни регьят я. Килиг куьн, за инал са шиирдай кьан ман за куьн. Гьа, «Гьайиф тир кьуьзуь жез» тӀвар алай шиир кьан. Сагъ тежер хер авазва хьи зи чанда. Куь гъавурда акьадайвал. Сагъ тежер хер, кьуд слог. Авазва хьи кьуд слог, зи чанда пуд слог. ГьакӀ кхьиз хьайитӀа, куь цӀарни хъсан жеда, куь хатӀни хци жеда. Зи умуд я, куьне куь шиир гъавурда кьуна, са вуч ятӀани ийидайди. Куь рикӀ алай шаир вуж я? Мектебда кӀелдай чӀаварилай кьулухъди виридаз чизва квезни хъсандаказ мукьва я кӀвалах. Гьар са касди вичин рикӀ алай шаирар авайди я ман. Гьа жергедай яз захъни, гьелбетда, рикӀ алай шаирар авачиз туш. Гьелбетда, гьар са касдиз гзаф мукьвазвайди я чи эдебиятдин классикар: СтӀал Сулейман, Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид. Лезги эдебиятдин амагъади тӀварар кьур чи классикар заз вири хъсан кхьизвай гьар са шаир заз гзаф кӀанзавайди я, алай аямдани ахьтин ксар авачиз туш. Амма виридалайни зи рикӀе гьатнавай шаиррикай сад язва Алирза Саидов. Алирза Саидован яратмишунрикай за университетда кӀелдайлани курсовойдин кӀвалах, дипломдин кӀвалах, магистрский диссертацияни кхьейди я. Адан жувни алахънавайди я гьадан хатӀуниз мукьва ийиз, вучиз лагьайтӀа куь килига куьн са шиирдай са бенд гъин ман за, къуй курай зун, чӀухни хьурай, квез я кӀарабар зи, гуз тахьайла хайи чилиз рикӀин кӀусар къаябар зи. ГьакӀ хьайила, Алирза Саидов зи рикӀиз гзаф мукьва шаир я. Гьа жергедай маса чи стха халкьарин эдебиятдани авачиз туш шаирар, мисал яз, гьа Расул Гьамзатов хьайитӀани, за мад тикрар хъийизва, гьар са хъсан кхьизвай, вичин хатӀ авай, вичин рехъ авай шаир заз гзаф мукьвазвайди я. Инал за са шиир кӀелин квез, зи рикӀиз мукьва тир шаиррикай. За, гьелбетда, гьадахъ лагьайвал, Алирза Саидовакайни СтӀал Сулейманакай. Яни кьве шаирдиз за са шиир бахшнава. Сифте шиир кхьей йикъан экуьнахъ за яд хъвана Сулейманан булахдай. ГьакӀ ирид кӀунчӀ къизилгуьлер кӀанидаз атӀана за Алирзадин яйлахдай. Сулейманан нефес авай шиирар кьепӀин кӀане кӀелдай заз зи дидеди. Вичиз гьикӀ акунайтӀа Алирза, ахъайдай заз зи Рабият бадеди. Сулейманни Алирза заз вири я, зун шиирин паклу рекьел гъайибур. Заз чида хьи, алачирди чилерал куь шиирар кӀелунвай тух хьайибур. Гьуьрметлу Владик Нафирович, куь сифтегьан ктабдин тӀвар «Билбил» я. И тӀвар СтӀал Сулейманан шиирдихъ галаз, «Билбил» тӀвар алай, алакъа авани? Гьелбетда, куьне къейд авуна дуьз, сифте шиирдин, сифте ктабдин тӀварни «Билбил» я. СтӀал Сулейман, гьелбетда, гьикьван хъвайитӀани, кьуру тийидай булах я ада, гьикьван чун цихъ гьикӀ гьарарат жедатӀа, Сулейманан гьар са эсердихъ, гьар са эсердин цӀарцӀихъ, адан яратмишунрихъ чун гьамиша гьарарат жезвайди, кьарузвайди чун. Ахьтин алакъа авач авайвал лагьайтӀа. Вучиз сифте ктабдиз «Билбил» тӀвар гана лагьайтӀа, за гьадахъ къейдна авунай, зи сифте шиирдин тӀвар «Билбил» тир, сифте шиирни зи «Билбилдикай» тир. 2011 лагьай йисан февралдин вацра акъатир зи сифте шиир райондин «Самур сес» газетдиз. чӀехи сувар тир зун паталди. За жуван шадвал къалур авур туш, авайди лагьайтӀа ма, амма зун вилик кутур, заз зи рекьиз экв ягъай, ишигъ ягъай сифте гъед я гьам. Гьар са касдини гьакӀа жуван агалкьунар шадвал, агалкьунар чӀехи шадвал яз кьабулна кӀандач, жуван шадвал къалурна кӀандач, амма жуван рикӀе гьиссна, жуван рикӀе туна, гьадал акъвазна кӀандач. Гьадалайни чӀехи агалкьунриз хкаж хьана кӀанда, чӀехи агалкьунар къазанмишна кӀанда, гьадалайни чӀехи кукӀушриз хкаж хьана кӀанда. Зи сифте шиир 2001 лагьай йисуз акъатайла, ни исятда накь хтана заз Москвада газет, «Литературная газета» лугьуз, чи Россиядин, вири Россиядин центральный кьилин газет я ам. Гьаниз акъатна са сад чин подборка гана заз. 113 агъзур тираж. Яни зи фикир вуч я, акъвазна кӀандач. Гьа сифте шиир, сифте ктаб тӀвар «Билбил», кьвед лагьай ктаб тӀвар «Чубарук», пуд лагьай ктаб тӀвар «Лекьрен муг». Ахьтин алакъа авай туш мад шаиррихъ. Зун агъадихъ лагьана за, жуван рехъ жугъуриз, жува кхьизвай гьар са цӀар са низ ятӀани ухшар тахьана кӀан инсанрикай сад я. ГьакӀ тӀварарни ктабриз гузва. Владик Нафирович, квез гудай са суал мад ава. Куьне «Вахтар ва инсанар» передачада кӀвалахиз йисалай артух я. Квез гьихьтин цӀийивилер тваз кӀанзава? Куьне къейд авуна, саки йисалай артух я, саки йисни зур хьанва передачада, РГВК каналда кӀвалахиз, чи лезги чӀалал акъатзавай передача гьар гьафтеда тухуз. Гьелбетда, кӀвалахни санлай къачурла, яратмишунрихъ галаз алакъалу кӀвалах язва. ЦӀийивилер гьар са касди вич алай чкадал цӀийивал туна кӀанда. ЦӀийивилерикай лагьайтӀа, зи фикир я гила чи лезги хуьрерикай. Гзаф хуьрер куьгьне хьана, гзаф хуьрер ичӀи хьанва. Гьа лезги хуьрерикай зи мурад-метлеб я хъсан передачаяр авун. Исятда гила пака акъатзава передача, заз акур туш ман маса передачайрани. Саки зур асирдилай 50 йис алатайла санал кӀел авур одноклассникар хтана, гьабуру, за гьабур сниматна, гьабур къалурдайвал я. Яни неинки са суфрадахъ, столдихъ ацукьнавай ксар къалурун зи мурад. Зи мурад язва адетдин инсанар къалурун. Гьихьтин тӀал-квал алай месэлайрик къалабулух кутазватӀа инсанрик. За зегьметдалди вичин уьмуьрдин рекьяй фена инсанар къалурун. Зегьметдалди вичиз кӀвал-югъ, вичиз хизан кутунвай инсанар къалурун. Гьабуралди акьалтзавай несилдиз, килигзавай тамашачийриз чешне къалурун. Гьихьтин инсанар хьана кӀанда, гьихьтин инсанар чахъ аватӀа. Ва са вахтунда са передача за авун авунва. Жуван ватанэгьлияр патарал яшамиш жезвайбур, гъурбатда яшамиш жезвайбур. Краснодарда саки са станица, са хуьр ава, Нововеличковская тӀвар алаз, вири лезгияр. Гьаниз фена зун Краснодардиз, гьана авай лезгийрин гьал-агьвал, гьикӀ абур адетар хуьзватӀа, гьикӀ абур лезги чӀал хуьзватӀа, чӀал хуьн патал гьабур жуьреба-жуьре мярекатар тухузва гьабуру, мукьвал-мукьвал садан гьаятда кӀватӀ жезва, чеб чпихъ галаз лезгидал рахазва. Ибур чазни чешне я. Ни къени, мисал яз, Кьурагьиз физвайди зун, вич авар миллетдин векил яз, лезги чӀал чирна, лезги дишегьлидал эвленмиш хьана, лезги хизан кутуна, лезгидал захъ галаз бязи лезгийрилай хъсан рахаз. Гьахьтин ксар къалурун, гьабур раиж авун, гьабурухъ галаз алакъа хуьн, гьабур къалурун зи мурад-метлеб. ЦӀийивилер гзаф ава. Владик Батманов, заз квез ихьтин суал гуз кӀанзава. Алай девирда авай шаир гьихьтинди хьун лазим я? Гзаф хъсан суал я, заз бегенмишна хьана, четин суални я. Гьелбетда, гьамиша лугьудайди я, лугьуз регьят я. Амма жув хкара хуьз, жуван гафариз вафалувал хуьз, жув физвай цӀарцӀе жув хуьн, къерехдиз экъечӀ тавун, гьар са инсан паталди чӀехи азаб акьалтзавай кӀвалахрикай язва. Гьелбетда, чна вирида куьне фикир гуз, куьне вирида мектебда кӀелзавай аялар я. Гьар са шаир, яратмишзавай кас, девир къалурзавай гуьзгуь я. Кьван чна Етим Эминан яратмишунар, кьван чна адан 1877 лагьай йисан буртариз тӀвар алай шиир, я тахьайтӀа Фекьидиз, я тахьайтӀа Судуриз кхьенвай СтӀал Сулейманан шиирар. Чавай кьатӀуз жеда, гьа девирда гьил гьихьтин гьал авайтӀа, гьа девирда гьихьтин яшайиш кьиле тухузвайтӀа. Шаирдин хивени чӀехи жавабдарвал авайди я. Къе кхьей шей, лацу чарчел кхьей затӀ амукьзавайди тарихда. Пака гьа яратмишунра, гьа эсерра гележегдин несилди девирдиз къимет гузвайди я. Ихьтин жавабдарвални рикӀелай ракъурна кӀандач гьар са яратмишзавай касди. Эвелни-эвел жуван намусдиз, жуван ватандиз, жуван диде-бубадиз, жуван халкьдиз вафалу хьана кӀанда. Пака лугьун тийидайвал, са къерехдалай, са патал са касди, ам ихьтинди я, ада пис кӀвалах авурди я. Садани куьне, балаяр, рикӀелай алудмир. Куьн исятда хуьруьн къене ава. Куь патал экъечӀайла, квез килигна, куь кӀвалахриз, куьне тухузвай къайдадиз, куь хизиз килигна, вири лезги халкьдиз къимет гудайди я. Гьар са лезги, замечу, гьар са лезги чи халкь къалурзавай гуьзгуь я. Жува табна кӀандач шаирди. Жува лагьай гафуниз вафалувал хвена кӀанда. Гафар сад крар масабур хьана кӀандач. ГьакӀ хьана кӀанда шаир. Ва темпелдин хьана кӀандач. Чирвал авайдин хьана кӀанда. Са шиирар кхьинал акъвазна кӀандач. ГьикӀ яратмишзавай кас, эгер авайди бязи жувални расалмиш жеда зал уьмуьрдани, шиирар кхьизвалда, къарагъ, кьве ихтилат ийиз жувахъ галаз, завай гьахьтин, са бязи гьахьтин ксарихъ галаз квевай ацукьна ихтилат ийиз жедач. А яратмишзавай кас акуна, гьадахъ галаз кьве ихтилат, суьгьбет ийиз хьайила, гьадан шикиллу чӀала, гьадан шикиллу ихтилатри, гьадан чирвилери, деринри куьн гьейранарда. Гьахьтинди хьана кӀанда. Яни шаир вич булах я, виридаз яд гуз, яд гана кӀанда. Булах хьиз хьана кӀанда, булах эвел-эвел михьиди хьана кӀанда. ДаркӀуш-Къазмайрин юкьван мектебдин ирид лагьай классда кӀелзавай ученица Казимова Саида. Заз квез къе ихьтин суал гуз кӀанзава. Алай вахтунда лезги чӀалал рахаз авун кӀанзамач. Лезги чӀал кӀан хьун патал вуч авун кӀанда? Эхь, гьайиф хьи, лезги чӀалал рахаз кӀани юлдашрин кьадар, чи ватанэгьлийрин кьадар тӀимил жезва. Има чи руьгьдин ажузвални я, има чи руьгьдин зайифвални я, има чи хайи чӀалахъ, хайи чилихъ, жуван миллетдихъ авай кӀанивилин зайифвални я. Авуна кӀани кӀвалахар, гьелбетда, сифтени-сифте жуван хизанда лезгидал рахана кӀанда. Эхь, садани къадагъа ийизвай туш. Эгер патал алаз хьайитӀа, гьелбетда, рахана кӀанда, жувавай маса миллетдин векилдихъ галаз лезгидал рахаз жедач хьи. Рахаз жеда, гъавурда кьадач хьи. Эвелни-эвел диде-бубади чӀехи жавабдарвал гьиссна кӀанда. Къе эгер веледдиз дидед чӀал чир тахьайтӀа, мумкин са зур асир, я тахьайтӀа са асир алатайла, адаз дидени сад хъижедай туш, адаз ватанни кӀан хъижедай туш, ада пака динни квадарда вичин, пака вичин миллетни квадарда. МуьтӀуьгъ юкъуз адаз ам вичиз вучтӀани чир жедач. Адаз Чингиз Айтматоваз «Идоши века длится день» тӀвар алай са роман авай, гзаф хъсан роман я. Гьана манкъуртар лугьузва, вич гьинай ятӀа, вучда тежер инсан, гьахьтин миллетдиз чуьл къведа. ГьакӀ тахьун паталди, эвелни-эвел жуванбурухъ галаз, жуван хуьре авайбурухъ галаз. Зун гьамиша и патариз хтайла, бязи вахтара заз хквезни кӀан жедай туш, за квез авайди лугьун. Вучиз лагьайтӀа, жув лезгидал рахадайла жуван миллетдихъ галаз, жуваз урусдал жаваб гуда, кьван хьайибур. Чун алайди лезги чил я, чун жуванбур вири лезгияр язва. Бес чун лезгин лезгидал рахун тавурла аварви, я тахьайтӀа дарги, я тахьайтӀа урус лезгидал рахадай туш хьи. Жуван, урус миллетдиз са хъсан мисал авайди я, своя рубаха ближе к телу лугьуда ман. Яни жуван чӀал, жуван тарих, жуван дувулар, жуван ватан, жуван диде-буба, жуван хизан, жуван магьле чаз гьар са касдиз багьа хьана кӀанда. Мектебда дидед чӀалал рикӀ хьана кӀанда. Жуван мектебда хъсандаказ кӀелна кӀанда. Мисал яз, исятда чи диде-бубаяр гзафбур патарал яшамиш жезва. Са ана лугьун авуна Нариман Шамсудиновича, Нариман муаллимди, чпиз аял чӀавуз лезги чӀал чидай тушир лагьана. Амма урус чӀал чидай тушир. Урусдал рахазва хъсан виридалай, урусдални хъсан рахаз, лезгидални хъсан рахазва. Чи миллетдин, чи несилдин векиларни я урусдал хъсан рахаз тушир. Вири патарал фена чун чарда чи кьил хуьз акъван. Квез урус чӀал чир тахьун квек кичӀе жемир. Эвелни-эвел лезги чӀал хъсан чидайдаз урус чӀални хъсан чир жедайди. Амма чун лезгияр, урус чӀал чиз, лезги чӀал чирун гзаф четин месэла я. Патарал алай лезгияр ава, заз интернетрай кхьида, Израильда, Японияда, Лондонда, Белоруссияда, Украинада, заз кхьида, чпиз лезгидал рахаз кӀандай чка кӀанзава лугьуз. Абур квел пехил я, вучиз лагьайтӀа куьн лезги арада ава, квевай рахадай мумкинвал ава, квез Аллагьди ахьтин пай ганва, амма квез гайи бахтунал куьне къимет эцигзавач. Лезги чӀал чириз кӀанзава, Лондонда авай са лезги гададиз, куьтягь, жегьил гада я. Гьадахъ галаз машгъул жезва зун лезгидал, лезги чӀал чин жеда дерехъда. Гьар юкъуз, гьар нянихъ чаз ацукьна кьвед лезгидал рахазва. Ам цӀи гатуз хтана Дербентдиз. Зарафатани за, завай лагьана, куь хизандин арада имтигьан, экзамен кьабулда лагьана за. Бязи гьанал чун ацукьна гадаяр, чи мукьва-кьилиярни алама, за хабар кьазва абурукай, за лугьузва, нивай гьафтедин йикъар, ислен йикъалай гьади йикъан кьван са бежед. Ну, гьафтедин йикъар нухун са бязи кьве югъ хкат хъувун. Садгай лугьуз хьанач. ЧӀехи кас цӀвелер рехи тим ацукьна, заз чидач лугьуз гьафтедин йикъар лезгидал. За, Магьмуд, лагь кван. Къарагъна вири лагьана, абур тажуб хьана. ГьакӀ хьана кӀанда. Жуван чӀал жуваз чир хьана кӀанда. Адаз английский чӀал, адаз урус чӀал, адаз немец чӀал, адаз лезги чӀални чир хъийизва. Инсандиз вичиз гьикьван чӀалар чизватӀа, гьам гьакьван сефер инсан я лугьуда. Куьне литература, куьне эдебият ахтармишзава, куьне кьатӀанатӀа, Алкьвадар Гьасан эфенди кьуртӀани, Эхцегь Мирзе Али кьуртӀани, лезги чӀал, туьрк чӀал, фарс чӀалар, вирида пуд-кьуд чӀалар чизва. Куьне темпелвал муькуь квезни чир хьухь. НуьцӀуьгъ юкьван школадин ирид лагьай синифдин аял Гаджиева Наиля. Гьуьрметлу Владик Нафирович, чи НуьцӀуьгърин школадин аялриз куь шиирар гзаф бегенмиш я. Заз квез са суал гуз кӀанзава. Куьне кӀелай школадихъ галаз алакъа авани квез? Гьелбетда, мектеб инсандикай инсан ийизвай, лигимарзавай, уьмуьрдин писни хъсан чирзавай, чун, гьелбетда, девирдин гъавурда твазвай пак чка я. Эхь, мектебда физвай бязи муьжуьд мумкинвал хьайила, бязи мярекатра иштиракзава, сих алакъани хуьзва, арабир муаллимдин, жуваз тарсар муаллимрин са кьил чӀугвазва, иллаки мукьвал-мукьвал заз тарс гайи, зи классдин регьбер хьайи Диляра Бабаевнадал, саки муаллимдикай макъалани кхьена за, адан 70 йис тамам хьанва, шиирни кхьена за адаз, макъалани кхьена Лезги газетдиз, чи райондал акъатзавай газетдиз, ахпа Дагъустандин дишегьли журналдизни акъатайди я. Эхь, алакъа хвена кӀанда. Жуваз уьмуьрдин кӀуьд-суруд чир авур муаллимрихъ галаз, арабир, абуру гьамиша гьар йисан сифте кьиляй тухузвайди я. Январдиз тарсар башламиш хъувурла, заз теклифна, абуру мярекатарни тухузвайди я гьар са классдихъ галаз кьилди, иллаки майдин варз алукьайла, сад лагьай классда кӀелзавай аялрихъ галаз кьилди гуьруьш тайинарзавайди абуру. Эхь, алакъа авайди я зи, ва квадарни ийидай туш. Неинки са жуван школадихъ галаз, гьакӀ вири лезги балайри кӀелзавай мектебриз физвайди. Кьурхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Мирзоева Эмиля. Владик Нафирович, куьне шиирар вуч мураддалди теснифзава? Гьар са гъиле кьур кӀвалахдихъ, я тахьайтӀа лугьузвай са фикирдихъ, гафунихъ, ихтилатдихъ себеб хьана кӀанда, мурад, вуч паталди кхьизватӀа, вуч паталди лугьузватӀа, я тахьайтӀа вуч паталди кӀвалах тамамарзавайди ятӀа. Са ихьтин ятӀани нетижа гун паталди. Пис кӀвалах гъиле кьурла, вирида чизвайди я, нетижани писбур гудайди я. Шиир кхьидайла, я тахьайтӀа хъсан кӀвалахдик, я тахьайтӀа жедай са хъсанвал авурлани, неинки са ви рикӀ, а патал алай касдини рикӀ шад жезвайди я, пака авур хъсанвал квадар тийидай инсанар ви кьисметдизни акъатдайди я, за гьамиша лугьузвайди я. Гьа тарс, гьа фикир квезни тарс хьурай, квезни адет хьурай. Патал алай касдиз хъсанвал тавур югъ заз зи уьмуьрдикай тушиз гьисабзавайди за. Куьнени куь уьмуьрда гьахьтин са адет ая жуваз. Шиир кхьидайла, мисал яз, за эвел-эвел фикирзавайди, вуч лугьуз кӀанзава заз. Гьихьтин цӀийивал ава, гьихьтин фикирдал къведа кӀелзавай кас шиир кӀелайдалай кьулухъди. Гьелбетда, чӀалакай кхьидайла чӀал хуьн, чӀалахъ авай багьавал, чӀалахъ авай метлеб, чӀал гьикӀ хвена кӀандатӀа, чӀалаз гьикӀ гьуьрметна кӀандатӀа, гьа саягъда ватандихъ галаз алакъалу шиирар, гьа саягъда, мисал яз, сатирдин шиирар кхьидайла, магъадихъ за лагьана, бязибур, ну, гзафбуруз, инсанриз чпин гъалатӀар аквадач. Жамидинан шиирар кьуртӀани, Шамил Мурадован шиирар кьуртӀани, Шихза Юсуфован шиирар кьуртӀани, сатирдин шиирар ава ман виридахъ, Сажидин муаллимдин шиирар кьуртӀани, гьабуру зарафат хъуьруьн кваз, айгьамдалди квай гъалатӀар къалурзавайди я. КӀелай бязибуруз аквада вичин гъалатӀ, вич вичин шиирда гъавурда акьада, яни гила ачухиз лугьудач садани. Алахъда гьабур са гьихьтин ятӀани хъсан патахъ дегишвал тваз. ГьакӀ хьайила хийирдихъ. Зи мурад, метлеб язва шиир хийирдихъ фин. КӀел авур, и ктаб кӀел авур, ктаб, мисал, тираж 1000 экземпляр ятӀа, ктаб кӀел авур 1000 касдикай 10 кас вичин фикирдал, 10 кас хийирдин, хъсан, михьи рекье гьатайтӀа, зун залай рази жеда, за зи вилик эцигай къаст, зи мурад кьилиз акъатна. Гьам чӀал кӀан хьунин рекьяй, гьам халкьдиз вафалувал хьунин рекьяй. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Меликова Амина. Куьне куь сифте шиир кхьидайла куь шумуд йис тир? Адет тирвал, эдебиятда къайда авайди я ихьтин. Сад лагьай шиир мус печатдиз акъатайтӀа, гьадалай яратмишзавай касдин яшар гьисабзавайди я. Зи сифте шиир акъатайди я, саки, ну, сифте шиир кхьена за 15 йис хьайила, декабрдиз рикӀел алама, декабрдин эхирда. Февралдиз акъатайди я печатдиз. Амма сифте шиирар кхьиз эгечӀай вахтар, вахт язва, гьа агъадихъ за лагьайвал, вад лагьай синифда, классда кӀелдайла. Зи рикӀелай алатдач, гьайиф, за гьамиша гьайиф чӀугвазвайди я, а шиир квахьна зи. Амма зулухъай тир, зи рикӀел алама, марф къвезвай вахт тир. Зун кӀвализ хтана, кӀвале кас авачир. За сифте кхьей шиир тир «Зулукай». Кьве цӀар зи рикӀел алама: марфади кьунва куьче, шехьзава зул. Марфади кьунва куьче, хъуьтӀуьн къаяр атанвач гьеле. Инал чир жезва, шиир вич кӀалубда авач. За агъадихъ куь гъавурда турвал. Им сифте цӀарар тир зи кхьей. Амма ахпа жув печатдиз акъатайла, 15 йис авайла, жув 15 лагьай йисалай эгечӀна зун яратмишунрал машгъул хьайи. Агъа СтӀалрин юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Шихнебиева Залина. Гьуьрметлу Владик Нафирович, заз квез са ихьтин суал гуз кӀанзава. Квез аял чӀавалай шаир жез кӀанзавай тирни, я тахьайтӀа куьн рикӀин хиялда маса пеше авайни? Куь суалдиз зун аял чӀавариз хутахна. Эхь, гьар са касди рикӀе авайди я гьа аял чӀавалай эгечӀна, жуваз жув чидай вахтундилай башламишна, са гьихьтин ятӀани пешедин иеси хьана кӀанда ман гьар са кас. Гьа жергедай я зазни. Пеше им инсандин фу я, им инсандин уьмуьрдин рехъ я. Инсан вич са куьретӀани машгъул хьайила, гьелбетда, виридаз чизвай темпелвилай къерех хьайила, хъсан кӀвалахарни жеда, темпел хьайила, инсан кӀвалахдал машгъул тахьайла, гьелбетда, бязибуру чин ийида, пис кӀвалахрин иеси жезвайди я. Зун гьа аял чӀавалай эгечӀна, за агъадихъ къейднавай куь фикирдиз гъана, жув масабуруз ухшамиш хьана кӀандачир. Вад лагьай классда авайла, гьа шиирар кхьиз эгечӀиз кӀандай вахтунда, чаз муаллимди гана сочинение «Зи рикӀ алай пеше» тӀвар алаз. Яни гьар са касди кхьена кӀанзава, ви рикӀ алай пеше гьим ятӀа. Ахпа заз аквазва жуван жувахъ галаз кӀелзавай юлдашри сада полицейский работник хьана кӀанзавайди, сада шофёр хьана кӀанзавайди, садаз агроном, садаз тракторист, шофер. Ахпа гьа вахтунда сифтени-сифте чаз атанвай тир литературада тарс. Кьилди литература, начальный классра кьилди им зи хьи. Ахпа зи фикирдиз атана за жув шаирвилел машгъул жеда. Ва валлагь, шаирвал пеше туш. Шиирар кхьизвайда, садани ваз ятӀа алай вахтундани гьукумат ваз пул гузвай туш, шаир ма ваз пул, кхьи шиирар, бязибуру кхьинни за интернетрай тахьайтӀа акурла, за шиир кхьена, гьасятда пул кӀанзавайбуру. А адетар авай туш, абур совет гьукумат авайла, шаирар хъсанзавай тир, гонорарар авай, пулар гузвай, кӀвалер гузвай, машинар гузвай, хъсан къуллугъар авай. Исятда, гьелбетда, кӀвалахар авазва, гьелбетда, кӀвалахни ава. Амма жуван куь суалдал хтайла, заз лугьуз кӀанзава. Залан за сочинениеда за шиирар кхьида, жуван ватан машгьурда, жуван хуьр чирда, зун гьамиша пехил тир са кӀвалахдал, заз чидай ма аял чӀавалай, Гилидал Кичибег Мусаев авайди я, халкьдин шаир. Гьадал пехил тир зун гьамиша, Гилидал шаир хьайила, хуьредал вучиз алай туш. За шиирар кхьида. Ахпа муаллим заз къейдна, бес вуна ахтармиш авур сочинение кхьей, бес вуна ваз шиирар кхьиз кӀанзавани? За кхьиз кӀанзава. КӀанз кхьихь. Кхьизвайди я, гъавурда авай туш, аял я хьи. Са вуч ятӀани кхьена за къалун гьахьтин цӀарар, гафар чӀуру галкӀурна. Ахпа гьана башламишайди. Ва гьа сифте йикъалай заз чизвай, заз чидач ихьтин, Аллагьди гьар са инсандиз уьмуьрда рехъ гузвайди, ваз фу гузвайди, гьам ви кьиле твада, ва гьа цӀарцӀе твада, ва гьа цӀарцӀе, ва рекьяй фидайла, ви кӀвалах хъсан хьун паталдини, вал уьмуьрдал ваз куьмек гудай, ви рикӀиз мукьва тир, ви гъавурда кьадай, ваз хъсанвал ийиз кӀандай ксарни вал расалмишарда. КӀанзавай кьилинди вун ви рикӀ алай кӀвалахдал машгъул хьун я. Гьуьрметлу Владик Нафирович, заз куь фикирдиз зи са гъвечӀи шиир гъиз кӀанзава. Шиирдин тӀвар язва «Диде». Ви зегьметар гьисаб жедач тупӀарал, еке къимет къвезва гьар ви са кардиз. Хвена кӀанда вун хьтинбур гъилерал, азиз диде, вун я чӀехи девлет зи. Гьар шейиниз вичин лазим чка ава, дагълар гьуьлуьв агудиз бес жедани? Зи кьепӀинихъ лайлай ягъиз хьанавай, вун рикӀелай алудиз бес жедани? Ви ширин мецин лайлаяр зи япара ама, диде. РикӀин къене ви гафар за виш йисара хуьда, диде. Дуьньяд винел заз багьа зи диде я, ви гьар са гаф заз гьамиша вине я. Заз виридалай дидед зегьмет багьа я. Аферин ваз, зун дуьз рекье тун ана. И Макьарин юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Абдурахманова Диана. Владик Нафирович, малум тирвал, куьне гзаф шиирар туькӀуьрнава. Куьне туькӀуьрнавай эсеррикай куь виридалайни рикӀ алай, хуш тир эсер гьим я? Ихьтин кӀвалах авайди ма, лугьуда ма, гзаф чидач, гьакӀ лугьуда, инанмишни зун. Диде-бубадиз вичин веледар вири сад хьиз кӀанзава. Чна къвалав гвайбуру аялриз акӀ жеда хьи, садаз са тӀимил кӀанзавайди хьиз жеда, муькуьдаз муькуьд гзаф кӀанзавайди хьиз жеда. КӀелзавай кас инсанризни акӀ жеда хьи, гьар са яратмишзавай касдиз вичиз рикӀ алай шиирар авайди хьиз. Амма за акӀ лугьудач, заз лугьуз кӀанзава, заз хайи тахай шиирар, зи яратмишунар хайи тахайбур авайди туш. Заз а шиирар вири мукьва я. Вучиз лагьайтӀа гьар са шиирда, гьар са шиирдин цӀарцӀе, гьар са гафуна зи руьгь ава, зи рикӀин кӀусар авайди. Абур зи мурадар, абур зи хиялар, ана хьтин фидайла зи уьмуьрдикай, зи кьисметдикай, зи хиялар я. Гьавиляй гьи шиир къачуртӀани, заз гзаф мукьвазвайди. Заз вичи дидедиз гьикӀ вичи веледар, вичи бубадиз гьикӀ веледар кӀандатӀа, гьар са шиир, гьабур зи аялар я. Амма диде-бубадиз вичи аялар вири сад хьиз кӀан. ЦӀийи Макьарин юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Салманова Карина. Владик Нафирович, квевай акьалтзавай несилдиз вуч лугьуз жеда? Сара суал гуна, акьалтзавай несилдиз лугьуз кӀани гафар зи рикӀе гзаф ава. Амма, гьелбетда, заз лугьуз кӀанзава, садрани куьне куьн куь уьмуьрда квадармир. Хъсан инсанар хьана кӀан. Гила заз гьамиша вирида лугьузвай гафар лугьуз кӀанзавач. Заз лугьуз кӀанзава, кве куь патал, я тахьайтӀа квез, квевай са кӀвалах тӀалабиз са кас атайла, эгер квез квелай алакьдай кӀвалах яз чир хьайитӀа, гьа хъсанвал ая. За гьамиша лугьузва. Завай жуван тӀалабун са кӀвалах хьайитӀа, завай жедай кӀвалах яз чиз, за гьа ваъ лугьуз жедач. Куьн акӀ вердишара. Алакьдай кӀвалах, алакьдай жедай хъсанвал ая гьар са касдиз. Садрани, са касдини, эгер куьне хъсанвал авур касди куь хъсанвал квадарайтӀа, гьам гьадан писвал, гьам гьадан руьгьдин ажузвал я. Амма квел куь уьмуьрда куьне са низ ятӀани авур хъсанвал квадар тийидай ксар расалмиш хъжедайди я, жедай хъсанвал ая. Ва гъиле кьур кӀвалахни эхирдал кьван твах. Жуван чӀал, жуван диде-буба, жуван хизан, жуван магьле, жуван ватан рикӀелай алудмир. Жуваз писни хъсан чирай ксар рикӀелай алудмир. Эгер куьне квез жедай хъсанвал авур кас, квез уьмуьрдин уькӀуь цуру чирай ксар рикӀелай алудайтӀа, пака куьн рикӀелай алатдайди я. ГьакӀ хьайила, ватандиз, жуван диде-бубадиз вафалу балаяр хьухь. Куьне куь уьмуьрда хъсан кӀвалахралди диде-бубадин рикӀ шад ая. Заз гьакӀ лугьуз кӀанзава квез. Ва хъсандаказ кӀела. Мектебда кӀелдайлани хъсан кӀела, гзаф кӀела, кӀелунивай къерех жемир, лагьайла бязибуру вилер акьалда ман, кӀелда жеда ман, вучиз за ийида лагьана къерехзавай. Амма яш хьуникди гъавурда кьаз жув кӀелна кӀанзавайди. Чирвал инсандивай садавайни къакъуд тежедай фу я. гьа фу къведайни уьмуьр ва гьа фу къазанмишдай я. Къазанмиш михьивал хуьз уьмуьрда, намусдиз вафалувал хвена ва жува инсанвал квадар тавуна къазанмиш жезвайди. Гьа рекьяй фидайбурукай хьухь куьнни куьн. Ва заз квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, балаяр. Саки са сятни зур кьван хьана чун ацукьна ихтилат ийиз. Лугьуда ман, ихьтин ихтилатар авайди я, жуван рикӀиз, жуван руьгьдиз мукьва инсанрихъ галаз ацукьайла, вахт садлан акъатда. Иллаки жил арада ихтилатар ман, жуван кӀаниярдихъ галаз хьайила са сят са легьзедай фена лугьуда. Зазни къенин югъ гьакӀ хьана. Им лагьай чӀал я, куь вири зи рикӀиз мукьва я, заз куь вири гзаф багьа я. Квез чухсагъул, квез аферин, квез баркалла, куь хьтин балаяр чӀехи авуна, квез писни чӀехи авунвай диде-бубадиз, квез писни хъсан чирзавай муаллимриз заз сагърай лугьуз кӀанзава. Ва куь инал гъана ихьтин гуьзел, ихьтин иер межлис, ихьтин гуьруьш тешкилнавай, гьелбетда, куь райондин регьбер Нариман муаллимдиз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Назират Мегьамедовнадиз, Гьусейн Абидиновичаз, куь хьтин балайриз ихьтин мярекатар тешкилдай мумкинвал гузва. Куьне гьа квез ийизвай хъсанвални квадармир. Гьа имани квез ийизвай хъсанвилерикай сад я.